Petir terjadi karena adanya perbedaan muatan listrik antara awan dan bumi, atau antar awan. Saat awan bermuatan negatif mendekati bumi yang bermuatan positif, tegangan listrik meningkat. Jika cukup kuat, muatan tersebut akan memecah isolasi udara dan menimbulkan loncatan listrik berupa kilatan. Cahaya itulah petir. Suaranya yang menggelegar disebut guntur. Akibat pemanasan udara yang sangat cepat oleh petir.